Helo, bore da. Enw fi yw Matthew. Mae'n braf iawn bod gyda chi y bore yma, os wrth gwrs chi'n gwrando bore yma, nid jyst nes ymlaen yn y dydd. Ond, mae'n gret gallu bod gyda chi, wrth gwrs, dwi ddim wedi gallu dod draw i Lwyn Hendi ac i'r capel bore yma. Mae'n braf iawn gallu cysylltu gyda chi trwy'r modd yma. Mae rai fwy ohonych chi'n adnabod fi, dwi wedi bod yn Lwyn Hendi nifer o weithiau ac bod e ddim yn bosib wneud heddiw. Dwi'n rili edrych ymlaen at cysylltu gyda chi. Dwi'n mynd i weddio mewn eiliad nawr cyn i mi darllen ein darlleniad ni a wedyn roi neges i chi fel eglwys yn Lwyn Hendi y bore yma. Felly ni weddio. Duw Dad, diolch bod ti gyda ni, pob un ohono ni. Ein bod ni ddim gyda'n gilydd fel corff o gredinwyr bore yma, bod ti gyda pob un unigolyn. Gyda teuluoedd sy'n cwrdd gyda'i gilydd ac yn gwrando ar hwn, neu unigolion sy'n gwrando. Diolch bod ti'n cymryd diddordeb ym mhob un ohonom ni. Yn ein bywydau ni, yn beth sy'n mynd ymlaen, yn y pethau dyn ni'n poeni am, pethau dyn ni'n ofni. Y rai falle sy'n sal, y rai falle sy'n cael amser caled. Diolch bod ti'n cymryd diddordeb a bod ti ar waith. Gweddio byddai ti yn bresennol nawr ym mhob ti yn bywyd pob person ac yn siarad i mewn i bywydau nhw. Gweddio byddai ti'n siarad yn glir a byddai ti wrth i ni darllen dy air a clywed neges yn siarad i bob un ohonom ni ac yn dweud y pethau dyn ni angen clywed. Diolch bod ti ar waith bod pethau'n wahanol ar y foment, bod ni ddim yn symud ymhell, bod ti ar waith a bod ti'n neud pob math o beth da. Helpa ni fod yn rhan o hynny. Helpa ni i gymryd rhan yn beth ti'n neud. Helpa ni i weld ble wyt ti ar waith a helpa ni fod yn dystiolaeth da ac i ledaenu cariad yn ein cymdeithas ni. Helpa ni siarad i fewn i bywydau ein cydweithwyr neu ein cymdogion ar hyn o bryd. Gweddio byddai ti yn ein defnyddio ni yn yr wythnos sydd i ddod. Gweddio i bobl ar draws y byd, y rai llai ffodus na ni. Gweddio am credinwyr ar draws y byd bore yma sydd fel arfer yn cwrdd yn ei tain neu yn cwrdd yn gydd. Gweddio byddai ti gyda nhw ac cryfhau ac yn rhoi heddwch iddyn nhw. Helpa ni ddysgu oddi wrth nhw. Helpa ni i gofio bod dy eglwys di a dy waith di yn lot mwy na jyst beth sy'n digwydd yn ein bywydau ni neu yn ein gymdeithas ni. Ond mae'n digwydd ar draws y byd. Helpa ni codi'n llyged ac i weld ac i ddysgu. Gweddio byddai ti yn dysgu ni yr wythnos hon. A byddai ni ddim yn bobl sy'n just yn byw ein bywydau ni ac yn just yn neud yr hyn un bethau. Ond yn lle y byddai ni'n pobl sydd yn cofio ti ac sy'n edrych i ti ac sy'n gweddio ac yn siarad gyda ti yn ddyddiol. Yn gofyn y pethau hyn yn enw di. Amen. Mae'n darlleniad ni y bore yma yn dod o lyfr Iago, jyst 4 adnod. Dwi'n mynd i ddarllen o pennod 4, adnodau 13 i 17. Iago 4, adnodau 13 i 17. Grandewch chi sy'n ddweud, awn i'r lle ar lle heddiw neu fori, aros yna am flwyddyn, dechrau busnes a gwneud llwyth o arian. Wyddwch chi ddim beth fydd yn digwydd fori. Dych bywyd chi ddim byd ond tarth. Mae'n ymddangos am ryw ychydig ac yna'n diflannu.
Dyma beth dylech chi ddweud. Os Duw ai mi, cawn ni wneud hyn a'r llall. Ond yn lle hynny, dych chi'n brolio eich bod yn mynd i wneud rhyw bethau mawr. Peth drwg ydy brolio fel hyn. Felly cofiwch, os ydych chi'n gwybod beth ydy'r peth iawn i'w wneud, ac eto ddim yn i'w wneud, dych chi'n pechu. Wel, mae'n darlleniad ni heddiw o lyfr Iago, fel ni'n dweud, jyst 4 adnod, ond fel sy'n wir am pob adnod bron y bod, dwi'n meddwl, yn llyfr Iago, llawn lot o bethau i feddwl amdano. Felly digon i ni edrych ar dros ymunedau nesaf. Mae lot o bobl wedi bod yn dweud wrth i fi bod yn ystod y lockdown, yr wythnosau diwetha, misoedd diwetha erbyn hyn, yn dyfe, bod nhw wedi bod yn darllen llyfr y Salmau ac yn ffindo llyfr y Salmau yn ddefnyddiol iawn wrth i nhw ceisio deall beth sy'n mynd ymlaen, wrth i nhw ceisio ffindo heddwch yn y sefyllfa anodd yma, wrth i nhw ceisio deall sut maen nhw'n teimlo a beth sydd gan Dduw i weid am y sefyllfa ac am eu teimladau nhw, ofnau nhw, am y pryderon nhw ag ati. Ac yn sicr, mae llyfr Salmau yn rili defnyddiol am hynny. Ond dwi'n meddwl bod llyfr Iago hefyd yn cynnig lot i ni fel unigolion, ond hefyd i ni fel corff o Gristnogion sydd ar wasgar, sydd ddim yn gallu cwrdd ar y foment. Dwi'n meddwl bod llyfr Iago yn cynnig lot i ni i feddwl amdano ac i ystyried am y bywyd Gristnogol ar hyn o bryd tra bod ni'n byw trwy'r pandemig yma, tra bod lot o bethau newid a lot o bethau falle'n ofni ni. A lle dyn ni ddim yn siŵr am y dyfodol a dyn ni ddim yn siŵr beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf. Achos mae llyfr Iago yn lythyr nath cael ei ysgrifennu gan Iago i Gristnogion Iddewig, hynny yw Iddewon oedd wedi dod yn Gristnogion wedi derbyn Iesu Grist, oedd yn byw tu allan i Israel. Oedd yn byw ar wasgar. Fysa lot o bobl gwahanol, lot o grwpiau gwahanol wedi darllen y llyfr yma fel llythyr. Oedd yn cael ei anfon atyn nhw tu allan i Israel, tu allan i'w norm, tu allan i'r lle arferol lle maen nhw'n byw, Iddewon o Israel sydd yn byw tu allan i Israel. A mae llyfr Iago yn rhoi lot o anogaeth. Ond mae'r anogaeth yma tro ar ôl tro, dwi'n meddwl, yn dod trwy her. Wrth i Iago herio'r bobl yma sy'n darllen y llythyr, mae anogaeth yn dod. A mae Iago'n cynnig her, ac hefyd anogaeth, i Gristnogion sydd yn ceisio deall sut i fyw y bywyd Cristnogol tu allan i Israel, ar wasgar, fel dyn ni hefyd yn ceisio falle deall sut i byw y bywyd Cristnogol o fewn y byd newydd yma, lle dyn ni ddim yn cwrdd fel corff o bobl, mewn eglwys, mewn capel, lle dyn ni ddim yn gallu cwrdd gyda'n gilydd yn hawdd. Y pethau yna, dyn ni falle wedi cymryd yn ganiatawol iawn fel Cristnogion dros y blynyddoedd yn sydyn dyn ni methu wneud. A dwi'n meddwl bod llyfr Iago yn rili defnyddiol ni ddarllen trwyddo i cael ein herio yn ystod yr amser hyn, ac hefyd mwyn i ni hefyd ffindo anogaeth. Dwi'n gwybod bod yna lot o athrawon yn capel Llwyn Hendi. Pryd o'n i yn yr ysgol, ddim yn siŵr os ych chi dal yn neud hwn, ond pryd o'n i yn yr ysgol, oedd yr athrawon yn aml yn ysgrifennu, da iawn, os ych chi'n neud dda, neu ymdrech dda, os oedd falle chi ddim rili wneud mor dda ni, ond falle i fod yn deg, chi'n rhoi bach o ymdrech mewn. Neu beth bynnag oedd yn cael ei ysgrifennu, fel adborth, yn aml iawn, o dan hynny, oedd yn dweud, dal ati. Dal ati oedd fel catchphrase lot o athrawon pryd nhw'n marcio. Dwi'n meddwl hefyd, dyna yw catchphrase Iago mewn ffordd yw,
daliwch ati. A mae hynny'n gallu bod yn defnyddiol iawn i ni fel Gristnogion mewn adeg od fel hyn i glywed, yn dyfa. Felly wrth i ni ddarllen y llyfr yma, wrth i ni feddwl am yr adnodau yma heddiw. Maen nhw'n herio. Ond be dwi'n meddwl bod Iago'n dweud ar diwedd y dydd, be sy'n tu ôl falle'r her yn geiriau'r adnodau yma dyn ni'n mynd i edrych ar heddiw, yw anogaeth i ddal ati yn y ffydd Gristnogol. Ond fel ni'n dweud, yn sicr, Iago doesn't pull his punches. Yn sicr, mae fe'n hapus iawn i weid wrth y Gristnogion sy'n darllen y llythyr yma sut dylsyn nhw bod yn byw eu bywyd enw. Sut dylsyn nhw ddim bod yn byw eu bywyd enw. Mae fe'n hapus iawn i weid wrthyn nhw beth sy'n iawn a beth sy'n ddim yn iawn. A mae hynny weithiau'n gallu bod yn chydig bach yn anghyfforddus ni fel Gristnogion yn dyfa. Ond be dwi'n gobeithio dyn ni'n gallu edrych ar heddiw yw yr anogaeth hefyd. Falle bod rai ni angen her, falle bod rai o'n ni angen cael ein herio. Ond yn sicr dyn ni gyd angen cael anogaeth. A dwi'n meddwl bod digon o hynny o'r ddau yn yr anodau dwi wedi darllen i chi yn barod y bore yma. Neu ddechrau adnod 13 felly. Grandewch chi sy'n dweud, awn i'r lle a'r lle heddiw neu fori, aros yna am flwyddyn, dechrau busnes a gwneud llwyth o arian. Wyddwch chi ddim beth fydd yn digwydd fori. Mae'r adnod yma'n really neidio allan i fi ar y foment. Dwi'n meddwl fel anfer, os ych chi'n darllen llyfr Iago, chi'n cyrraedd diwedd adnod 4, chi'n darllen adnod 13-14, bysach chi ddim falle yn meddwl lot amdano fe. Bysach chi'n meddwl, achos Dyw sy'n reoli, a Dyw sydd yn reoli dros popeth, a dyna be mae Iago yn sôn am fan hyn. Ond yn sicr, mae adnod 13-14 yn cymryd ymlaen dealltwriaeth falle chydig bach yn newydd, falle bach yn mwy real yn ystod y lockdown ac yn ystod y pandemig. Dyn ni ddim yn used fel pobl sy'n byw yn yr unfed ganrif ar 20 i'r syniad bod ni ddim yn gallu teithio ble bynnag dyn ni eisiau. Bod ni ddim yn gallu just wneud cynlluniau un diwrnod a wedyn gwneud y cynllun y diwrnod nesaf. Bod ni ddim yn gallu dweud, wel, ewn ni'r ddinas yma fori, neu ewn ni'r ddinas arall. Beth am symud mlaen i rywle arall, beth am teithio i weld ffrindiau, beth am teithio i weld aelodau o'r teulu. Ond wrth gwrs yn ddiweddar, mae hynny wedi bod yn reality i ni. Y syniad yma bod ni ddim yn gallu teithio. Bod ni ddim jyst yn gallu penderfynu yn noson cynt, wel, be na i fori, lle a fi fori, be dwi'n ffansio wneud fori. Falle bod chi'n ar fi'n mynd i'r brifysgol, neu falle bod chi'n ar fi'n mynd nôl i'r brifysgol, a chi ddim yn siŵr beth sy'n mynd i ddigwydd blwyddyn nesaf. Mae dwi'n aros yna am flwyddyn. Falle bod chi'n cynllunio i fynd rhywle am flwyddyn neu am flynyddoedd i wneud rhywbeth fel mynd i'r brifysgol neu i ryw fath o swydd. A falle bod hynny ddim yn amlwg beth yw'r ffordd ymlaen ar hyn o bryd. Falle bod ddim yn amlwg beth i wneud nesaf. Falle bod rai ohonych chi di ffindo fe'n anodd i cael bywoliaeth, i wneud arian. Mae'n dweud fan hyn dechrau busnes a gwneud llwyth o arian, o falle bod chi jyst eisiau wneud digon o arian i talu'r biliau, a mae hynny wedi bod yn anodd yn ystod y pandemig. Mae'r adnod 13-14 yn sydyn, dwi'n meddwl, o fewn y pandemig yn llawer mwy real i ni. Ac mae'r her yna, mae Iago'n dweud, wel, nid chi sy'n penderfynu, nid chi sy'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd ta beth, yn sydyn ddim just yn theori, neu ddim just yn rhyw fath o dealltwriaeth bod rhywbeth yn wir, ond falle bod e ddim yn rhywbeth yn ni'n profi, yn sydyn mae fe'n rhywbeth yn sicr dyn ni'n profi. Ac wrth gwrs mae Iago'n dweud, yn diwe, wel, y reswm dych chi ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd fori yw achos ddim chi sy'n reoli. A dyma lle mae'r anogaeth yn dod mewn.
yr anogaeth cyntaf ar ôl yr her cyntaf fel petai. Dyma lle mae'r anogaeth yn dod i mewn ac yn dweud, wel, dych chi ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd fory, ond Duw sy'n reoli. Duw sy'n gwybod popeth, a Duw sy'n ysgrifennu hanes, a Duw sy'n ysgrifennu hanes eich bywyd chi. Yn sicr, efallai bod chi yn, bod eich bywyd ddim lot mwy na tarth, sydd yn ddangos am ryw ychydig ac yna'n diflannu. Ond, mae hynny'n gallu bod yn anodd. A mae hynny yn ystod y pandemig falle wedi bod yn rhywbeth dyn ni wedi sylwi mwy. A mae hynny falle yn ystod y pandemig wedi bod yn rhywbeth sydd wedi bod yn lot mwy real i ni. Actually, dwi ddim mewn reolaeth. Actually, dwi ddim yn gallu penderfynu yn union beth dwi eisiau gwneud gyda fy mywyd. Neu, falle bod fi'n poeni am fy iechyd, a falle, dwi'n jyst yn ystyried, wel, o byddai'n byw nifer o flynyddoedd. Ond falle bod hynny ddim yn wir achos mae feirws sydd sy'n lladd yn peth real yn ein bywydau ni nawr. A mae hynny'n gallu bod yn anodd. Mae hynny'n gallu bod yn newid fyd i pobl fel ni sydd wedi bod yn mwynhau lefel eitha uchel o fywyd, sydd ddim yn poeni'n ormodol, sydd gyda'n iechyd falle, gyda'n swyddi, gyda plant yn mynd off i'r ysgol, tra bod ni'n mynd i'r gwaith, mae rŵtin dyddiol. Wrth i hynny newid ac wrth i ni peidio cael reolaeth dros y pethau yma, mae hynny'n gallu bod yn anodd. Ond, ar yr un pryd, wrth i ni ystyried y pethau yma a sylweddoli'n taw nid ni sy'n mewn reolaeth. Ac wrth i ni ddechrau dweud, os Duw a'i min, cawn ni wneud hyn ar llall. Wrth i ni ddechrau dod am problemau ni at Dduw, dod am cynlluniau ni at Dduw. Wrth i ni ceisio dod at Dduw a gofyn, wel, beth wyt ti eisiau i fi wneud? Beth yw dy gynllun di? Wrth i ni gwahodd Duw i mewn ein cynlluniau ni. Mae yna cyfle i ni hefyd roi rai o'r problemau, roi ein ofnau ni at Duw'r Tad. Does dim rhaid i ni cario nhw chwaith. Os dyn ni'n deall ac yn really deall bod ni ddim mewn reolaeth. Taw fe sy'n mewn reolaeth. Taw fe sy'n reoli. Mae hynny hefyd yn releasing iawn yn diwe. Mae'n ein rhyddhau ni i allu ffocysu ar pethau sy'n bwysig mewn bywyd. Nid y pethau oedd yn teimlo'n really bwysig rai wythnosau neu rai misoedd yn ôl, fel be dwi'n neud pen wythnos ma, dwi'n teithio fan hyn a wedyn dwi'n mynd fan hyn a dwi'n neud gyd o'r pethau ma a dwi'n hynod o frysur. Oedd y pethau na'n teimlo'n bwysig un wythnos a wedyn y llall o'n i ddim yn cael mas, felly ni jyst yn aros adre. A oedd e ddim yn sydyn, oedd e ddim yn bwysig. Neu falle bod ni'n poeni am ein swyddi ni ac yn sydyn falle bod chi wedi colli swydd. Ac wrth gwrs mae hynny'n rhywbeth rili anodd a mae hynny ddim yn peth da neu positif. Ond mae hynny'n caniatáu ni fynd at Duw Tad a gofyn, wel, beth yw'r cynllun? Beth ydych chi moyn wneud? Beth yw'r ateb yn y sefyllfa yma? Mae'n her i ni i gorfod roi ein bywydau ni i ffwrdd. Mae'n her i ni i gorfod admitio, on'd yfe, taw nid ni sy'n reoli. Achos fel bod dynol, dyn ni'n mwynhau reoli. Dyn ni'n mwynhau gwybod bod popeth mewn reolaeth. Dwi'n gwybod bod fi yn. Mae'n rhywbeth dwi'n really hoffi yw gwybod bod fi'n reoli. A mae'n her i roi reolaeth hynny i ffwrdd. Ond ar un pryd, mae yna heddwch yn does mewn gallu wneud. Weithiau pryd mae penderfyniadau rili anodd gyda ni. Ac wrth i ni roi nhw at Dduw, dyn ni'n gallu dweud, wel, os mae rhan o'r cynllun, os mae rhan o'r cynllun Dduw, gewn ni wneud hyn a'r llall. Gewn ni wneud y pethau yma.
A dyna beth sy'n bwysig yn dife, mae'r pethau yn adnod 13 ac 14, y syniad yma o symud i ddinas newydd, wneud cynllun, symud ymlaen, mynd i fyw yma am flwyddyn, mynd i'r brifysgol yma, dechrau busnes, cael bywoliaeth. Dyw pethau yna ddim yn pethau drwg. Dyw Iago ddim yn dweud bod nhw'n pethau drwg. Achos os maen nhw o fewn cynllun Duw, mae fe'n dweud, cawn ni wneud hyn a'r llall. Cawn ni wneud y pethau yma. Ond os dyn nhw ddim, a mae Duw yn siarad mewn i bywydau ni wrth i ni ein gwahoddau i mewn i'n cynlluniau ni, i'n penderfyniadau ni. Dyw e ddim jyst bod ni ddim yn cael wneud nhw, neu dylsyn ni ddim wneud nhw, ond hefyd, dyn ni'n gwybod i beidio wneud nhw achos dyn nhw ddim yn pethau da, dyn nhw ddim yn pethau falle sy'n mynd i weithio mas, neu dyn nhw ddim yn pethau sy'n dda i ni. Ond yn aml, yn adnod 16, mae Iago dweud, yn lle roi mewn a dweud, oce, nid ni sy'n reoli. Yn lle mynd at y tad ac yn ei gwahoddau mewn i'n cynlluniau. Dyn ni'n mynd o gwmpas ac yn brolio am y ffaith bod ni'n bwysig, neu bod ni sy'n reoli, neu ni sy'n mynd i wneud pethau mawr, ni sy'n mynd i wneud llwyth o arian, fel mae'n dweud yn adnod 13. A dwi'n meddwl fan hyn, dwi ddim just pobl sydd yn brolio, neu pobl sydd yn arrogant, neu pobl sy'n meddwl bod nhw'n wych. Ond beth mae Iago falle'n sôn am yw bod ni'n pobl sy'n brolio os dyn ni ddim yn pobl sy'n gwahodd Duw mewn i'n penderfyniadau ni, mewn i'n cynlluniau ni. Achos dyn ni'n meddwl bod ni'n gallu gwneud ar ben ein hunain. Achos dyn ni'n meddwl taw ni sy'n reoli. Mae pobl sy'n meddwl taw nhw sy'n reoli yn anghofio pwy sy'n actually'n reoli. Ac yn felly yn pobl sy'n brolio. Ac yn brolio mewn dim byd ar diwedd y dydd. Ond mae'r her fwyaf, dwi'n meddwl, yn dod yn adnod 17. Felly cofiwch, os ydych chi'n gwybod beth ydy'r peth iawn i'w wneud, ac eto ddim yn i'w wneud, ydych chi'n pechu. Mae'n un peth i cofio ac i sylweddoli bod ni ddim yn reoli, ac felly i ddod â Duw i mewn i'r sefyllfa. Gweddio, roi'r problem, roi'r cynllun, gofyn am cymorth, beth yw dywyllus di. Ond mae'n peth arall wedyn i actio ar beth dyn ni'n clywed Duw yn dweud trwy ei air neu trwy weddi. I roi i un ochr y pethau dyn ni eisiau wneud. Achos dyna beth yw gadael i Dduw i rili reoli yn dyfe. Neu jyst gofyn am cymorth neu gofyn beth yw dywyllus, ond gadael i'w ewyllus effeithio y ffordd i wedyn yn symud ymlaen. Effeithio beth dyn ni'n wneud a'r ffordd o fyw ein cynlluniau ni, ein penderfyniadau ni. Os mae Duw yn siarad, os mae Duw yn dweud wrth i ni beth yw'r pethau iawn, beth yw'r peth cywir i wneud, mae rhaid i ni wedyn actio ar hynny. Mae rhaid i ni wedyn mynd a gwneud y pethau dyn ni'n gwybod sydd yn iawn achos bod Duw wedi siarad mewn i bywyd ni a dweud wrth ni be sy'n iawn. Felly mae rhaid i ni sylweddoli taw fe sy'n reoli, bod ni'n bywyd ni yn fyr, bod ni ddim yn bwysig, bod ni ddim yn pwerus, taw fe sy'n pwerus, fe sy'n reoli. Mae rhaid ni ddod ato fef a roi popeth, roi'n cynlluniau, roi'n bywydau. Mae rhaid ni gadael iddo fe siarad i mewn. A wedyn mae rhaid ni symud ymlaen mewn modd sy'n parchu be mae fe'n dweud wrth ni. Parchu'r ffordd mae fe wedi siarad wrth ni yn wahoddau i mewn i'n cynlluniau a'n penderfyniadau. Heriol iawn. Mae Iago wastad yn heriol iawn, ond mae'n anogaeth yn does. Nid ni sy'n reoli, nid ni sy'n gwybod yr atebion i gyd. Duw sy'n bwerus. A mae Duw yn siarad, ac wrth i Duw siarad, gallwn ni wedyn dechrau rhoi cynlluniau fe mewn i le. A gwybod
bod ni'n neud pethau o fewn eu cryfder ef, a nid ein cryfder ni.